Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík januwari 2025. Bicí báror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar ar bícan hóboror surki ókkol. Borma 2024 onot mazé militari kounsile théngon séngin goríyore manúic goinné dé híbar riport niyalaiyé. Bormar decór bútore 2000or uore Rohingya ókkol ziyólot mazé asé bóli PPNM e hoiyé. Kidnap goijjé dé Rohingya ókkolore Bangladecór ref e uddár goijjé. Boidecór hóboror surki. Noya bosóror cúrut Israilor fous ókkole Gazzat mazé zákua Folostini ókkolore mari félaiyé. Hóboror húlasa. Borma 2024 onot mazé militari kounsile manúic goinné dé híbar riport ókkol dola gorí baade Bormar imigrecon ar decóitta ókkolore saásita goré dé dipartmente Disembor macór 31 taríkor din manúic goinné dé híinor riport ókkol niyolai diyé dé híyan zana giyé. Manúic ókkol goni faijjé dé 145 ton asé. Mazé mazé hálka fatala goni faijjé dé 123 ton asé. Ebbe bilkúl goni no fare dé héndilla 62 ton asé dé híyan zana giyé. Yar age manúic goinné dé mozin Bormat mazé 52 miliyonor uore manúic ókkol accíl dé héçe bútottu 32 miliyon maincóre théngon séng manúic gonat mazé lot faiyé dé híyan zana giyé. Zeçé pasentes mozin 63%. Aró 19 miliyon maincóre théngon séng manúic gonat mazé goni no fare hoiyé dé híyan zana giyé. Zeçé pasentes mozin 37% maincóre goni no fare. Preni ar dhaing mozin Rengun dhaing, Erawadi dhaing, Nepedo, Poggu dhaingor fosime e dhaing inot mazé militari kounsile furusaf gorí manúic goni faijjé dé híyan zana giyé. Kein Prene, Tanasari dhaing, Poggu dhaingor fuke, Mogwe dhaing, Mandle dhaing, Muen Prene, Cen Prener doni ar fuke, háddua háddua goni faijjé, beggúne milaiyóre 50%or uore goniyóre lot faiyé dé híyan zana giyé. Kaya Prene, Cen Prene, Tege dhaing, Arkanot, Cen Prene, E Prene ar dhaing inot mazé háddua háddua gorí faijjé dé híino 50%or nise dé híyan zana giyé. Théngon séng goríyore goni no fare dé manúic 19 miliyonor Preni ar dhaing mozin milai sailé Tege dhaingot mazé 5.2 miliyon, Mogwe dhaingot mazé 2 miliyon, Arkanot mazé 2.1 miliyon, Cen Prenir uttor dhákottu 2.7 miliyon, Kecen Prenit mazé 1.4 miliyon manúic híin alok alok goríyore manúic gonat mazé cámil gorí no fare dé híyan zana giyé. Bormar ziyólhánar bútore 1950 zonor uore Rohingya ókkol asé dé hítarare ziyólhánattu eri no dite aró lagatar cótor uore Rohingya ókkol dóri loi zaiyóre ziyól marat asé bóli PPNM e Disembor macór 31 taríkor din elannama niyolaiyé dé héçe hoiyé dé zana giyé. Fosingor ziyólhánat mazé házaror uore Rohingya ókkol asé. Insen ziyólhánat mazé 500or uore asé. Mrangmiya aró oinno oinno ziyólhánat mazé Rohingya ókkolore dóri loi zaiyóre bon gorí raikké dé héndilla asé dé zana giyé. Mrangmiya ziyólhánattu Rohingya ókkolore eri diyé dé héndilla nái. Mau ziyólhánattu 2023 onor Januwari macór 4 taríkor din 150 zon Rohingyare eri diyé. Ar kessúre ehón foijjonto ziyólot mazé bon gorí raikké dé híyan zana giyé. Arkanot mazé Mok ókkole bicí dóro goríyore larái gorónor zoriya Bormar lawaka ókkole Rohingya ókkolore ziyólhánattu nizor górot mazé wafes aito nodi lagatar ziyólot mazé bon gorí raikké bóli PPNM e hoiyé dé zana giyé. Arkanot mazé larái ói Rohingya ókkol elakare eri diyóre oinno mikká sára loibolla zargói dé héndilla Rohingya ókkolore Foma 102, 103 kesor asami banaiyóre 2 bosórottú 5 bosór foijjonto ziyól maijjé bóli Rohingya ókkolore súraibolla kucíc gorédde ukil ókkole hoiyé dé zana giyé. Iínor baabute midiya ókkole ziyólhánar zimmadar ókkol loi hotá hoibolla kol maijjé dé thaimot mazé mobail odda risib no goré buli hoiyé dé zana giyé. PPNM or riport mozin 2024 on ek bosóror bútore 1400 hañsé hañsé Rohingya ókkolore ziyólhánar hodi banai félaiyé. Héçe bútottu dawai ocúd gorí nofarí, hái loi nofaríyore 22 zon Rohingya mori giyé dé híyan zana giyé. Rohingya loi Bangladecór héstani dhahait ókkol loiyóre miliyóre kidnap goijjé dé Rohingya ókkolore Bangladecór refe surai loiyé. Kidnap gorí baade 28 góntar bútore Mongolbare biínna Teknaf, Waikom, Cámolafur, Cúnali Bengor dhákottu tinnán CNG garí loiyóre ancto zon kidnap goijjé dé manúic aiyé dé cómot mazé refe dóri felaiyé dé híyan zana giyé. Disembor macór 30 taríkor din Teknafor Boirodhel elakar duan ekkánottu guli cóo dhahait ekzon dóra háiye dé híyano zana giyé. Zadimura elakattú 18 zon kidnap gorí loigiyói dé híntu ancto zon Rohingyare Bangladecór refe surai faijjé dé híyano zana giyé. Teknaf tánar OC Giyasuddine baki aró asé dé Rohingya hítarare surai loibolla kucíc gorí zaibo hoiyé. Teknafor fulice ar mari felaiyé dé hítarar egana guccí hoiyé dé mozin Teknafottú ek bosóror bútore 176 zon manúic kidnap goríyore dóri loigiyói goi. Héçe bútore 117 zon gerami, 59 zon mozolum Rohingya, ar kessú górguccí ókkolottu 78 zonore thiañ loiyóre eri di felaiyé dé héndilla asé. Ze honó manúic ókkolore dhahait ókkole kidnap gorí baade thiañ sára honódin eri nodé, héndilla ar eri diyé dé yó nái. Zodi thiañ di nofaredde óite gile becá-becí mara dóra, zulúm ottasar ókkol goré. Aró héndilla becá-becí manúic ókkol thiañ di nofaredde hétolla bóli zalem dhahait ókkole mara dóra goríyore mari felaiyé dé héndilla becá-becí asé. Ar Teknaf elakar manúic ókkole hoiyé dé mozin dhahait ókkololla tánat mazé bisar dedde óite gileyó honódin bisar nofá. Beci issá kidnap goré dé zaga ókkol óilde Teknafor Basora, Waikom, Zadimura, Unsifarang, Rohingya Hali, bec bák elaka iínottú kidnap goríyore manúic ókkolore loigiyói dé héndilla becá-becí asé dé híyan zana giyé. Seref zaga iín bóli hotá nái, héndilla sairomikká, héndilla kidnap gorá ar dhahati gorá becá-becí bari giyé goi. Rohingya ar Bangali loi miliyóre héndilla zulúm gorédde iín boddac gorí nofarér. Bormát mazé zulúm hái baade yó, ehón kempót mazé yó héndilla zulúm iínor cíkar ówa foredde híyanolla manúic ókkol becá-becí perecanit mazé asé. 1 tarík Januwari 2025 cón ek gete raitta Kemp 6-or dui zon manúic Kutufalong bazarottú dabai gorí aiyédde thaimor mazé memboror gúna dhákor suwari baganor híyantún dhahait ókkole miliyóre itará duní zonottú súlai mulaiyóre thiañ foicá, bek, mobáil ógor ókkol harí lefélai baade yó becá-becí mari tarár arzu furai baade wafes góror mazé duñrai diyé dé híyan zana giyé. Héndilla zulúm ottasar ókkol háwa foredde híyan boddac gorí nofarér bóli kempottú Rohingya ókkole hoiyé dé híyan zana giyé. Rohingya kempót mazé zedúkkun manúic ókkol asé, iín beggúnore aros gorá zadde, onorár fuain ókkolore sóori rakíba, honómikká hálika zaito nodibá, ar duré ógoirá za foredde óite gile sóore bore aái zaiba goi. Héndilla rait biyali solasol gorónnan bicí muckil óibo. Dhahaitor mamala yíanottún beggúnottún ári tákon gán bicí zoruri óiye. Boidecór hóbor. Gózzar doóine Hán Yunusot Israile noya bosóror cúrut mazé hámela gorí gura fuain ar maiyafuain só 29 zon Folostini mari felaiyé bóli seheti edaraye hoiyé dé zana giyé. Israile insáni modot ókkol góilto nodónor zoriya aró lamba thaim foijjonto Gózzar sorot mazé zor diyé dé hétolla becá-becí Folostini ókkol báca fanit táker ar gór duar sáriyoré besáhara boni giyé dé híyan zana giyé. Gózzat Israile larái gorí 45,553 zon Folostini mari felaiyé, aró 1,04,379 zon Folostini zohóm faiyé dé asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Oktobor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé, aró 200 zonor uore dóri loigiyói dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr, ar bícon soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.